Maigot na nagpatanid ang Bureau of Internal Revenue sa publiko na maging alerto nga ni day mabiktima kan mga kawatan na nag-uopresir nin peking tax identification card o TIN card. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas kasuudma, sinabi kan ahensya na nagdadakol ang bilang kan mga nabibiktima nin mga bogus na online seller na nagtatangro nin BIR TIN ID assistance sa baratong kantidad. Sigun kay Attorney VC Kadangin, ang OIC Regional Director kan BIR Region 10, illegal ini asin nung kanindang itutolerar. Ang nangyari dyan, yung source ng fake na BIR TIN IDs hindi dito sa BIR Bicol eh. Meron sa galing Cebu, meron galing Manila. And then in-order lang nila yung fake na TIN IDs, yung mga nandito sa Bicol, may mga umorder online sa social media na-deliver sa kanila through courier. So ang ginawa namin dyan, in-inform namin yung mga regional offices ng BIR concerned sa Manila and sa Cebu, and also our national office. And they found out na ang ginawa nila dito, nag-establish sila ng fake na companies na pinalabas nila na itong mga taong to, empleyado nila, kaya nakuhanan nila ng fake na IDs. Iniimbestigahan ngayon, since wala sila sa jurisdiction namin, pinaubayan namin sa national office and sa ibang regional offices. Basado sa datos kan ahensya, kadaklan sa naging target kan scammers, iyo ang mga personang ma-apply pa sa nanin trabaho. Saro kaya sa rekisitos na pigahagad kan employers ang TIN number. Pagduduo ni Kadangin, solamente ang BIR sa naman asinan mga otorisado nindang personahes ang may diretsos na mag-issue asin mag-release kan naunambita na ID. Kaya piliun ang gadaa na makipagtransaksyon sa mga otorisado sa naman nindang opisina asin mga kabuhan. Maraming dinidevelop na services ang BIR, no? Usually dito online. And makikinabang yung ating mga taxpayers dito kasi hindi na sila mahihirapan, hindi na sila kailangan pumunta pa sa opisina ng BIR para makipag-transact. Pwedeng online na lang sa kanilang bahay or sa kanilang mga opisina, pwede na nilang ma-process yung kanilang mga transactions. Mientras tanto, kasabay kan pagtiripon, maugmama na pig-anunsyar ni Kadangin na sa 22 na revenue regions sa nasyon, nangenot ang Bicol region sa nakapagguno nin pinakahalangkaw na percentage of collection kanakaaging Agosto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.